za wadjibu. Ripvoshe ya marahaba. Ngasina uzade, ridjarirande, ndjema za mwana udjisa. Ngasina uzade, ridjarirande, ndjema za mwana udjisa. Furaha ndjema udjisa. Ndjema za mwana udjisa. Mahaba ridjonesa. Ndjema za mwana udjisa. Mwana mdru kafanisa. Ndjema za mwana udjisa. Leo karitsi wonyesa. Ndjema za mwana udjisa. Ye karibu dene zari undra ngari patso na undi. Kimotsi we, hasontsi na ronendja. Zinu ndjema zorifurahisha, ngori ni vore djai. Kimotsi we, hasontsi na ronendja. Ye karibu de vora tulatsa. Ze mvu za hatru vo zarimutsa. Zo mwari ni saza urikutsa. Rini leo rifungane matsa. Turula mwana udjisa. Za hatru kazidjahisa. Siurenda eza udjisa. Ba ndjema kaziririsa. Leo ngasina furaha na utaruha. Wana hatru wadja na rimeri matsahuse. Ndjema za hatru no wana ziritsanganya. Wana hatru wadja na rimeri matsahuse. Leo ridja mwavama na uimio wa homa. Wadungu yesa endjema ngwahe ya odja mwangaza. Inu miadi warenga no wesa wakamilisha. Ndola hanyu ne bariki, Mungu ngudjo idumisha. Yanu mahaba mana yaho waridhiana. Wabahare, niwendie wana. Wana waili wa jadi watana wahundrana. Wabahare, niwendie wana. Eza hawo zibashi. Ndjema za unishia. Ye mila leo iundu wa uyidjua. Wana hatru wadja na rimeri matsahuse. Horenda eza udjisa hunu hatru tsi handani. Ritrende ho marengweni daraja za ufahari. Eza hawo zibashi. Ndjema za unishia. Dua za Mola Karima ribaho wana. Wana hatru wadja na rimeri matsahuse. Webe wo wa matsomai, webe ze hanywa. Wana hatru wadja na rimeri matsahuse. Ndola ndjema ne bariki, idje na marunda mema. Rihundre mimea mema, ho ha Mola rihombea. Na zitimu zorani sana, Mungu yezilekeza. Owamba kazirendeha na leo riwasheuza. Owana hatru waili siri sari waloza. Rihimi hawa vama na walosa mataza. Yanu mahaba mana yaho waridhiana. Wabahare, niwendie wana. Wana waili wa jadi watana wahundrana. Wabahare, niwendie wana. Eza hawo zibashi. Ndjema za unishia. Mbaba mwema wa ihe mitiari. Wana hatru wadja na rimeri matsahuse. Wabale wendza tarehi ngwao hakini. Wana hatru wadja na rimeri matsahuse. Pvanu sikari dja zungu ye marandrazi. Wana hatru wadja na rimeri matsahuse. Na mkaribu, na mkaribu. Na mdje wa mbape. Apvo ni mwarenda yeza wadjibu. Ripvoshe ya marahaba. Ngasina uzade, ridjarirande, ndjema za mwana udjisa. Ngasina uzade, ridjarirande, ndjema za mwana udjisa. Furaha ndjema udjisa. Ndjema za mwana udjisa. Mahaba ridjonesa. Ndjema za mwana udjisa. Mwana mdru kafanisa. Ndjema za mwana udjisa. Leo karitsi wonyesa. Ndjema za mwana udjisa. Ye karibu dene zari undra ngari patso na undi. Kimotsi we, hasontsi na ronendja. Zinu ndjema zorifurahisha, ngori ni vore djai. Kimotsi we, hasontsi na ronendja. Ye karibu de vora tulatsa. Ze mvu za hatru vo zarimutsa. Zo mwari ni saza urikutsa. Rini leo rifungane matsa. Turula mwana udjisa. Za hatru ka DJ Nazardine. DJ Nazardine. DJ Nazardine. DJ Nazardine. DJ Ben au platine. yanu yadje yarambiye, eheli ya hadja. Karibu Mabdulhalim. بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu, wajamalifu, waho mdji wa Mvuni, no mdji wa Mbeni, no mdji wa Heleta, wa Tahani la Tsidje, no wana harumwa le bara la Afrika, harumwa ye Kenya, hauka ngwao pvanu, ngamrudi mredjeze zintrosa, na salamu, nabe, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Inu ndola ikao idungu ze kawaida za ndola yahe mila. Haukaya, emana namba uka idungu ze kawaida zahe mila, ndapvo ko waifanyao, wahidjuwa wodjuwa ne mila. Haukaya, e mwana, yalawa harumwa ye hamahame. Dhahira wo mdji mhuu wa Mbeni wa kifaume. Yawe mila, wao ndo wenyiyo. Sha namkeradhi, nandise hau hambe namna inu ukaya, wasoma warambiya ukaya. تناسبوا بالآباء وفاخروا بالأمهات. Mdru nadjinasibishe na mbaba, sha mdru nadjifahari na mdzadze. Iyo nde mana ratrendeza wo mdji wa Mbeni, no mdji wa Dzahani la Tsidje, ritrende rivumbuwe mwana woyi. Ze ntsi zo ndraru zimzaya. E Hamahame, e Bambao, ne Itsandraya. Ondo wazaye mwana woyi, bwana harusi rambali. Sha Rukiya djibaba ngena wamzaya, ngena wamtrendeya. Lokando ya kamnono, ndo mana nakura mrenga djibaba. Aya, ya, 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 baba. Opana baraka. Mwana yandza yaone raha. Hauka ngwandzo mahaba ya ki Kenya. Anampenda sana. Andza yaone raha. Anampenda sana mama Wafau. E mwana woyi hazalwa ni Rukiya djibaba. Sha Rukiya djibaba hatrendelwa ne mdzadze hauka e zuki wo mdzadze Fatumia djibaba. Wo nde mdzadze yatrendeya le tengwe linu. Hadungwa ni Salhata djibaba. Wao nde mazuki, wao ndo wadzadze wa Yazidi mfaume, wo mama Wafau. Hadungwa ne mazuki wontsi piya no wananya, ro Husheni, ro Humeni. Hadungwa no wandru washe wana umahahe. Namkeradhi be kare ngwandzo riwaze madzina, ngaridjo uremwa dzitso. Iyo nde mana namba ukando, wandru washe wana umahahe, nano walolwa no wadjomba, ngwao pvanu. Pvatsina udiwaza, e mdjomba mhuu ikao nde mdjomba wa bwana Rafiki. Ikao ngo tengwe linu. Wo nde mdzadze mhuu hauka yarirenga ye tswa daho, wo nde yatrenda le daho. Hadungwa no wadzadze waho wandru waume warilola wana hatru. Hauka lazima riwatukuze. O wandru warinika madzina, warinika ufahari wa marengweni, apvo lazima wandru wao riwatukuze, wandru warizaliya, wandru waume wari mdji wa Mbeni na Dzahani bahi na Mvuni. Sha ngapvo ya Hamahame, midji jirani, yatsanganya, yazingiza ye Mbeni kamili, nane Hamahame kamili ngwao pvanu, tsina ushinda nivumbe midji yontsi piya hauka haina mdji, ngona mndru wote ngoni munu. Apvo nge katsina wandzani waze na nyika pvatsi mndru tsudjuwe Hamahame ukariwono, ngariwona, ngaridjo hukona tsene kama pvamwezi. Apvo apvaha ngaridjo upande wa mdzadze hahe, wa baba hahe, ukaramba ukaya, mndru djifahari ha mdzadze, sha mndru djinasibisha na mbaba. Enge tsi mbaba kadjatoka na dzina. Apvo nge upande wa mdzadze hahe, yo famiyi ndradji, hauka yetsanganya, ro handru ze bibi harusi wayi, ro handru ze bwana harusi. Na upande uwo, uwono wandru wayirongola wa bibi harusi, sha pvangu, mimi ngorongole hauka tsunganya nao. E famiyi yalaho galo amiri djuwao. Nole galo ilo, ikatsi galo la gama la madjaya. Sha ilo gama la mahaba, gama la baraka, gama la mapesa, gama la neema, gama la rizali ya ilmu ho mdjini hunu. Le galo, ilo tsi galo la madjaya, sha lizaya wanazioni walo ho mdjini hunu, lizaye matwabibu, lizaye wendza maana, rano shela maoni, ra matajiri wa ilmu, ra matajiri wa mapesa, piya wala harumwa le galo, lo mdjini Mvuni. Ikao, yo nde famiyi, Ya madakaya. Madakaya ngamdjuwa ukaya. Lelekalo. Kwamba ka ilo tsi lelekalo lahe madjini ya. Ilo tsi galo la kutamaja ya, uka ilo galo la sa ya la djuhula, risali ya la rinika nayi maharumwa mdji unu, kapvatsi pvahanu le galo ilo la tsuhantsi alama. Nami ntsamba ngamdjidjuwa uka odahoni hangu ngamina wana no wadjuhu. E famiyi inu, inde famiyi ya madakaya. Umaisha kana tukusiye pvantsi ntsidjondja tsiwewa. Famiyi ya madakaya ikao, izaye mbaba wahe mwanamshe udjiso woyi, izaya embaba wa bwana harusi, nde famiyi ya mdjala bwana, ikao yone yaunganya roha bibi, roha bwana harusi. Haukaya leo kuriza mtsuzi, uko mtsuzi. Leo karitsuruma mdru, hauka mwana wa mwana Amina Abdallah, na Jauhar Yusuf. Abo uwo mwana ya, ilo kamba la kuhambi dju. E mwana woyi hadjuhulwa, hazalwa ne famiyi ya Abdallah bwana. Hakika. E mwana wa Jauhar Yusuf, na mwana Amina Abdallah. Ngapvo ye famiyi ya Athumani Adamu, ikao lazimu wa mi ntsodjirema, ukanga kuhanya. Ende mana namba kale umtsukuma mdru nga ntsodjirongoleya. Ye famiyi ya Athumani Adamu, ikao, yo famiyi udjulihane, yo nde yazaya wadzadze, no wadjomba, wahe le daho djitukufu, lala Yazidi, lala mbaba Yazidi, bo wana wahe Ngazidja mlo pvanu, bo wa Mahame, bo wa Tanga tsidje. Wa Komori piya, kwa Komori piya ngao pvanu. Randzo wana, randzo wadjuhu, ikao, wazayo wa maana, wazayo wananyashe, ikao, ngapvo ye famiyi ya Mmadi Masudi, ngapvo ya Mmada Tajiri, ngapvo ya, ramba ne ya Abdallah Bwana, ne ya Mmada Kaya Mkeradhi, ritsidje ramba, fulani na fulani, haka iyo piya yo nde dawa ya Abdallah Bwana. Iyo famiyi ikao, lekolo dzima, litowa ze mbawa izo zontsi piya. Apvo nge, ribaliya fedha na dhahabu. Ribaliya na mapesa tso mashashi na mdjiso mtawo uwo heni mdru ya uone. Kapvatsi plaqué or leo, dhahabu ndruvu piya. Kapvatsi plaqué or. Iyo yo mdru tsangwa tini yenda yantsi osheka dhahabu yo niyo mdru akotemezo mangweni. Ribaliya fedha na dhahabu mzionao, ikao, ngamwonawe matso ya nyongo ya ukanu iwali yawe, yachisa wana, ore mwanamme, re mwanamshe. Ribaliya na pambo la zihwi djana, iyo, ngele pambo la ho mtao ndrahafu muonao unu, walaya ho mdjini Mbeni, no dzani la tsidje, nele daho la Mwinani, ho mdjini Mvuli ya babao. Ilo ndele djuru la bibi harusi bo watukufu. Rudi ribaliya riali 15000, zaho watukufu waritsabushia we shuhuli ndrahafu inu, wandru warihantsi pvanu wariremea we miziki djisao, wadjisao uzina nana uvaya, masha Allahu manuru, ndzo ukoye bahasha inu, inu yahe watukufu, wahe shama, sharihantsi pvanu. Wa maala rasuli, ewa, raha ndjatimizi haukaya ngapvo wabala ze hidaya zahe mwana. Nambale mshe pvanga pvanga simasiu. Ewa, mwana kele wa baraka. Hatamaniya emnusha hao. Mbere ya dhahabu ikao mdzadze hangu djibaliya waye, na itekeleze bibi harusi wakati adjo djama. Mwanesha Hamada ho mdjini Batu ya Mahame, hapveha mbere ya dhahabu ngedjo tekeleziwa usoni mwa bibi harusi wakati adjo wasuli pvanu. Mwana kazikiri uheru mbili, harumwa ha Mahame, hapveha na mbere ya dhahabu, ngedjo nikiwe mwana wakati adjo wasuli pvanu. Ilo ndo fuvu kwezi rarwawa, ladjisa walirwawa, ladjisa warwaliwa, wa maala rasuli illa al-balaghul mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ewa, karibu Mafezati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kapvana ndrongo udjisa, kapvana ndrongo endza ladha kwa Abdul Halim. Hapveka koko hapva hare mdjuhu wahe. Sha pvanu lelo ke kedja ladhimu nirongowe. Hauka pvanu mi nde mzade wa kweli kawo nde ulolwa lelo, sha nde hali yo ndio, pvanu hatsopvwa mwe sha nde hali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Watukufu, wazalendo, wendza baraka, wapvwa unono, trengwe djitukufu, wadzadze, madjisolola, madjisoloza, madjipviwa ni ndjema za wana, zigelegele wadzadze. Watukufu wa Jamalifu, ha handani ngarishukuriyao, hodjuha, hautukuza ze ndrongoo ikao ye nabii wahatru Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam, mengoni mwa ze ndrongoo ikao zifarudhishiwa mwanadamu. Mwanadamu yalole, naloze, nalolwa, zontsi pia. Opvo nge ngarishukuriyao mfoni Mwenyezi Mungu, ho wakati ikao bwana Muhammad Baraka na Jauhari mtukufu watsanganyiha warize ngazi ndjema zo hanasi. Bahi holiho, wadjifule ngalawa yahawo wawo, wairemele badjo lahawo walo, lo hambwa badjo la badjopa. Na iyo yenda alamani yo keredjei maruvu. Opvo nge rishukuriya Mwenyezi Mungu holiho, wo mdjuho hatru pvanu, ridja ho tsanganyifu mtukufu, wahe e mwana hatru, mdjuhu wahatru, o wana hatru wawaili, mana mimi wo nde mdjuhu, yapvo lazima nimwambe nuka nde mdjuhu hatru, apvo ngami ne mabeya yahangu. Watukufu wa Jamalifu, wadaho mdjini Mbeni. Nano wandza walila tsidje, nano wandza baraka wapvwa unono, wa nvu ni baraka. Wahadja hautukuza ye shuhuli yendza baraka inu. Ha handani nariombe dua Mwenyezi Mungu yatre baraka, yainike mahaba mema, dje yaho wawazaya. Ho handza mfoni Mwenyezi Mungu. Nainike mahaba mema, dje yahatru sira wadjuhu. Emana min fadhlillahi, ye mwanamshe woyi, hadjuhulwa ni makoko, boko yo kafanya ndola zasa, ye mahari ndzima, bahi ndiyo rafunga lelo. Hazalwa ni wadzadze na baba, boko, oko afanya mbili. E mahari ndayo uyo, bahi insha Allahu, karidja ra mvunduvu, karina ura mvunduvu, eka Mwenyezi Mungu apvendze. Tsambilwa nele daho djitukufu ikao, ndo rafanya omushariki wahe ndola inu. Mwana Amina ngushukuriyo, ndaino wananya wontsi pia he famiyi yo kamili. Kaitsina mhuu, kaitsina mtiti. Nana na mdzadze Jauhari Baraka, hana bali mbushireni heri, insha Allahu, mdjo wa heri, no wadja nasi pvanu, wawo wanu ngo washashi, ngo wadjo kauritowa. Ze kiemba mbili, kapvatsi fente ze kiemba mbili, ho handza he mfoni Mwenyezi Mungu. Ndo mana pvatsu ono heli rafanya, rafaliya nondo nondo. Hapvo ridjo ukaya, ripvatsa mapvatso pvoko yo kafunguha. Ho handza he mfoni Mwenyezi Mungu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Namnike ze pvalo. Hewa. Bo Mngu ahipvendza ngaridjuwao, uka ndola mahaba. Ndola mahaba, ndola mwishiliano, ndola kwawa na udjira, ikao ngalidjo dumu. Bahi nimwambieni wo Madamu Yunusa. Madamu Yunusa ngena matamanio na madjimizano yaho wadzadze wa Fahadi Baraka ndo ahutswa hurora kana baraka wa unono. Hena mumone yo nde alama ya daho djema kana baraka. Tsuwa marahaba. Marahaba hena mone. Utukufu na djamalifu. Namrina mna miziki yawo. Hena mone, hena mone mdzadze Fahadi mana. Ngaridjo ona roka Mngu apvendze. Hewa. Wadjau mdzadze nde udjoza marengwe, mdzadze nde uliso tengwe, mdzadze ndo mahulo tengwe. Opvo nge Madamu Yunusa, bo Mngu ahipvendza, na Madamu Jauhari, hene daho lo kamili, wanika wo utukufu. Utukufu pvandru wa mwana, ngamdjo ka radhi bapvo, bo Mngu ahipvendza ukara ndzo kati namba yapvo, apvo nana mwandzi wano wandzi wa wontsi, pia ngasi pvwari yapvo. Ye shama sha mdzadze wa bibi harusi. Akaudja wapvanguwe hari, hari yaliziwi mengo miraru. Shama ngenda hu. Sha pvao ndo wa, ha? Mara, mabwana harusi matukufu. Ziwe mengo miraru kwezi ye madjuzo ya wanashe wa bwana harusi. Marahaba za mdzadze Mariama Yusufa Baraka. Na Sabiya wa Ahmada. Hakahudja, hakahudja Mungu ahipvendza, uhaduze mrumahe. Mana eka mahaba hakika Mwenyezi Mungu Allah mwanangu ye uyadjuwa. Mwana na Sabiya Ahmada hakahudunga dhuriya no wananya wontsi piya, hari yalizihwi, oh, shisiku shandzika hile na mbeba. Bwana unambiye. Ralinga. Buwa. Na Sabiya Hamada, akaudja pvangwe mwene hari, akadunga dhuriya, harumwa mrondo wa biashara akaudja ndjiya, hari yaliziwi zili, mama wa Hashimiya Baraka mtukufu, akadja dunge mdzadze, hari yaliziwi zira ngodjo kode mdzadze wa pvili. Marahaba. DJ Ben au platine. DJ Ben au platine. Hewa, watukufu wa djamalifu, tsimwambeni ukaya leo, leo ni leo, leo ni leo. Msurongo shisa wahili mswala kawa mbazizo. Na wesho mshidjuwa ndo. Mahaba mazuri, mahaba mazuri. Mahaba mazuri kawo ngaonesao dalili, leo zikwezi. Mdzadze wa bibi harusi, ngamina mapenzi, na utukufu, na mahaba kawo, hakurupembe kawo lifungwa kiswahili. Yapvo lifungwa kiswahili, landaliwa kwezi ni wadzadze watukufu, wa Mtsangani kwezi. Karibu mdzadze wa bibi harusi, libaliye kwezi. Mama Hanani halibaliya, nguli, ha? Bo Shera hanibuliya yapvo. Culture Studio. Ngahipvendza wakati kawo, ritowa le kumbemba djitukufu ani mahaba ne nyandzo ya mdzadze wa bibi harusi. Nane mwinyi upanga mahaba pvao kawo, nguyadjuwa, wetsa baraka wa pvo unono, wa mwinani baraka pvo ngwapvendza, wo mwana Aburata mtukufu mdahe pvadjani. Mwana Aburata mtukufu, na mwana wa mahaba kawo, dora ya panga, ri ya tamani ya mwana Aburata baraka. Karibu za mwana Aburata, mahanani, kuli wasilisho. Ya. Aya, ya. Wetsa baraka wa unono tengwe djitukufu. Na mdangaliya, o mwono wako kokweze kangozi mdja wa rwale tengwe. Masha Allah, Qul a'udhu birabbil falaq. E matamaniyo yanu matukufu, yanu yahe na mbwe mami buhari. E matamaniyo matukufu yanu bo ngwahipvendza, yabaliwa ne mwendza baraka mbo unono wadzadze watukufu tsani kwa dwani mila pvanu, yahishimlwa na uhudumlwa dikoko mwandziwa. Bo ngwahipvendza, esha dundjiwa dikoko esho ndo shahula sha washaji. Mwana Mane karisa rindji harumwa ze hala, utukufu na ujamalifu na urengano na hwambano, sheka mndru ende mwendo mndru mndru habwewa, na rudo samili haniho. Ye udjoka hadja, tsi ndja tsi mndru ari, tsi kusudia hangu. Udjoka hadja, ndjadjwa nazi na ndronda mi naye, tsi kusudia hangu, sha nda rudo renga na ze samaha kwezi. Fulera djitukufu ikao, linu fulera djitukufu, latamaniwa, lahandisiwa, lalekeziwa, lapangwa, litamaniwa ye mdzadze mtukufu ani. Nde mwana mshe wa bwana harusi, mama wa Ishata Baraka, mwana wa Ishata Yusufa. Karibu za mkana baraka, mdzadze hangu. Hena wone wone. Ngautswa urora, marahaba. Ewa. Ah, nana minazi hadisi. Nabone. Hewa, apvasa inu, bo ngwahipvendza, yapvo, bibi harusi, mdjo mtsandzani. Ngautswa urora mwana Fati. Météo Studio. Hena bone. Production. Ni siku ya furaha, shangwe na vigelegele, familia ina raha na tabasamu tele. Ni siku ya furaha na vigelegele, familia ina raha na tabasamu tele. Ni harusi ya ndugu zetu wanaoana, watizame, mashallah, wamependezana. Muhurumiane na mupendane milele daima. Muhurumiane na mupendane milele daima. Salama, milele salama. Twaombea mema, leo kuoana. Salama, salama, salama. Na kizazi chema, mkawe baba. Mola kawapa mapenzi ya kushikana daima, huba lenu kulienzi na kuitunza heshima, huba lenu kulienzi na kuitunza heshima. Tunamuomba Mwenyezi mukaishi pema, awabariki Mwenyezi mupate nyingine ya hema, lishamiri lenu penzi kwa harusi njema. Muwe na masikizano, Mola atawabariki, mshikane mikono, muepuke wanafiki, mukawe bora mfano, mujenge muashiki, husuda na minong'ono, awepushie maliki. Oh, salama, salama, salimini. Studio. Studio. Météo Studio. Wayi mama Laila Madaibu, ramda ukana baraka, ulo mdjini Marseille. Hakadunga mama Wafau ha riali 3000. Mpami. Wayi Mahadi Djasufa, ho Mrambwani. Hakadunga mama Wafau ha riali 2000. Wayi Tijara Limazi, hakadunga Adhuria. Kunu, mwana Mshamali, ha riali 100. Wayi Mabudu Sazare, hakadunga mama Wafau ha riali 100. Wayi Zoli Mata, wali wa, hakadunga mama Wafau ha riali 2000. Wayi Masilimu, Zara Madaiburu, hakadunga mama Wafau ha riali 2000. Ramla Tahalifa, hakadunga mama Wafau ha riali 100. Ngamonao. Wayi mwana Hashimi Abdul Karim, mda ukana baraka, mda uwa unono. Hakadunga. Bonza, bonza nsori balia. Hakadunga mama Wafau, omrodo wahe riali 10000. Wayi Shata Mada Mwinyi, hakadunga mama Wafau ha riali 3000. Wayi Fatima Saji. 5000. Voilà, c'est bon. Shata Mada Mwinyi, riali 5000 ndo mrodo. Wayi Fatima Saidi Kongo, hakadunga mama Wafau ha riali 100. Wayi Mariam Ahmed, mwana wa Ramzi, hakadunga mama Wafau ha riali 100. Wayi Sofia Muzdalifa, hakadunga mama Wafau ha riali 100. Wayi Nadjahi Misami, uli mda ukana baraka, hakadunga mama Wafau ha riali 3000. Omza samahani. Wayi Fedha Saidi, hakadunga mama Wafau ha riali 2000. Wayi Mavijai, hakadunga mama Wafau ha riali 100. Wayi Neema Hasani, hakadunga mama Wafau ha riali 2000. Mathumani hakadunga burata ha riali 2000. Weyi mwana sha Sufiani, madamu Ismaila Hamada. Hakaudja pvange mwana hari ha 50 euros. Weyi mwana Sara wa Sule, mdru ukana baraka. Hakaupvange mwana hari ha 50 euros. Weyi mwana Aisha, mdru sha Ismaila, hakaudunga omrondo ha 50 euros. Weyi baba Zali Ikoni. Hakaudunga omrondo ha riali 3000. Weyi Haira Mhoma, mama Saida. Hakaudunga mama Wafau ha riali 5000. Weyi Ridhwa Hasani, mwaza Salim. Mama Nuzuhati, hakaudunga mama Wafau ha 50 euros. Weyi Matayari, Zahara Hamada Mmadi. Hakadunga mama Wafau ha riali 20. Weyi Madame Abudu Hasani, hakadunga mama Wafau ha 50 euros. Weyi Fatima Sharani, hakadunga omrondo wa mama Wafau ha riali 20. Weyi Jabrati Karimu. Weyi Jabrati wa Salimu, mdjuwa hangu. Hakadunga mama Wafau ha riali 4000. Weyi Rasmi ya Maulida, hakadunga mama Wafau ha riali 2000. Weyi Mabukaria, hakadunga mama Wafau ha riali 20. Weyi mama Anura, hakadunga mama Wafau ha riali 20. Weyi mama Isamu, hakadunga mama Wafau ha riali 2000. Weyi Fatima Said Abdallah, hakadunga mama Wafau ha riali 2000. Ashura Msoma, hakadunga mama Wafau ha riali 5000. Weyi Mariama Said Abdallah, hakadunga mama Wafau ha riali 2000. Weyi Matalata, hakadunga mama Wafau ha riali 20. Weyi Fatima Saidi Bura Makifu, hakadunga mama Wafau ha riali 2000. Weyi mwana Shifa wa Mze Mbaba, mdjini Marseille, hakadunga mama Wafau ha riali 5000. Weyi mama Faizina, hakadunga mama Wafau ha riali 20. Weyi Niswata Mdahoma, hakadunga burata ha riali 2000. Weyi Zenaba Yusufa, Madame la Banque, ngudjo hudja. Hakadunga mama Wafau ha riali 2000. Weyi Asata Mkufundi, hakadunga mama Wafau ha riali 20. Weyi Nafisa Yusufa, Madame Tata, mdru ukana baraka, wode mdru mshe hangu. Hakaupvanguwa imwana ya hari ha 20 euros na mbere tsaino, kamihonao. Weyi mama Mubaraka. Doha. Weyi mama Mubaraka, ye Doha. Hakapveha omrondo wahe wa mama Wafau ha riali 2000. Weyi Farasha Abdurahmani, hakadunga mama Wafau ha 2000. Weyi mama Salimu. Caltex. Weyi mama Salimu, Mohamed Ali Caltex. Hakadunga mama Wafau ha 2000. Weyi Aisha Ibrahimasi, hakadunga mama Wafau ha 2000. Weyi Nadhira, Adhira Ibrahim Abdallah. Hakadunga dhuria ha 2000. Weyi Nuria Omar Kasim, weyi Miriam Omar Kasim, hakadunga mama Wafau ha 2000. Weyi Mariama Ijihadi, hakadunga mama Wafau ha riali 20. Weyi Fama Seda mwenye ulio mdjini Nimu, mama Nura Mfaume, hakadunga mama Wafau ha 50 euros. Weyi Kalathumi Swali, hakadunga mama Wafau ha 2000. Weyi Zenaba Hamada, mama Twai, hakadunga mama Wafau ha 2000. Weyi Kalathumi Hamza, hadunga mama Wafau ha riali 20. Weyi Kalathumi Hamza, hakadunga madhuria ha riali 20. Weyi Mariama Yusufa, akadunga mama Wafau ha riali 1000. Weyi Hasanati Saidi, akadunga mama Wafau ha riali 1000. Weyi Sofia wa Madame Madji, mdru ukana baraka, omdjini Marseille, omdjini Paris, akadunga mama Wafau ha riali 5000. Weyi Hadjira Luha Abdallah, akadunga mama Wafau ha 2000. Weyi Kokwa Fauzani, mama Jamali Mfaume, akadunga burata ha 2000. Weyi Turia. Weyi Turia Halima Mandela, akadunga burata ha 1000. Weyi Ma Aina, akadunga mama Wafau ha 1000. Weyi Malhadhiri, akadunga burata ha riali 1000. Weyi Manazila Mfaume, mdrumshe hangu, mdrumshe Maldama, mdru ukana baraka. Akadunga mama Wafau ha riali 15000. Mama Nazila, omdjini Marseille. Weyi mama Asia, akadunga burata ha riali 1000. Weyi mama Hasani Burwa Yusufu, akadunga burata ha riali 1000. Weyi mama Sharifa Milevani, akadunga omrodo wa mama Wafau ha riali 2000. Weyi Fatima Abudu, akadunga burata ha riali 1000. Weyi mama Nadine. Mama Nadine Bazi. Akadunga mama Wafau ha riali 2000. Weyi Hadija Saidi Salimu Milevani. Akadunga mama Wafau ha riali 1000. Weyi Madani, Makala Tumi Mabadi. Akadunga mama Wafau ha riali 1000. Weyi Mahaba bin Mfaume, akadunga mama Wafau ha riali 1000. Weyi Abdullah Mfari, akadunga mama Wafau ha riali 1000. Weyi mama Salwa Ibrahim. Yewa, weyi Salwa Ibrahim, mdru ukana baraka mdjuhu wangu. Akadunga mwananya Wafau ha 50 euros. Weyi Ma Yunusa, adunga mama Wafau ha riali 1000. Weyi Pauni Mze Mbaba, akadunga mama Wafau ha riali 2000. Fatumia Saidi Mnamdji, mama Fatumia Saidi Mnamdji, akadunga mama Wafau ha riali 1000. Mwana Tadhima Saidi Muhamadi Batsa, akadunga mama Wafau ha riali 1000. Shata Athumani, adungwa burata ha riali 1000. Namnike makorbeya. Weyi mama Wafau. Weyi Ma Faruku, adunga mama Wafau ha riali 1000. Weyi Ma Kadi, adunga mama Wafau ha riali 2000. Ngamonao le korbe la dhahabu linu, yanu mahaba, zinu nyandzo, yanu mapenzi, ne mapenzi yao yo nikuwa wadjuwao. Wanu ndo wanasha El Kabir. Wakaudja watamanie mdrumshe wahao, mama Aisha Mfaume, ani Zena Bamsa, Madame El Kabir. Karibu djoni reni. Usuda mbali nawe. Ewa, kartsu latsa wakati, ngamonao. Ngamonao yanu mapenzi ya dhahabu. Unu wandzani, zinu nyandzo. Wanu ndo wanasha Mhami Baraka. Wakabali yale fleur la dhahabu linu la mapenzi. Oko, nguya djuo, mama, linu la mama Salwa Mfaume. Ani Miriam Msafiri, karibu djo lirenge. Karibu Miriam Msafiri. Ba utsa ufa usuda mbali nani? Madamu Mhami. Merci. Mama Zalata. Mama Zalata Mhadji, ngudungo mama Wafau ha riali 1000. Mdru ana dibo, wandru waswali bo DJ. Ha? Masilima, adungu mama Wafau ha riali 1000. Weyi mama Rushda, adungu mama Wafau ha 2000. Weyi Saadi Ali Mwaha, Kadungu mama Afau ha riali 2000. Weyi mama Mariama ho Mrambwani. Hadungu mama Afau ha riali. Weyi mama Femita Sule. Hadungu mama Afau ha riali. Weyi mama Nomani Mfaume. Hadungu mama Afau ha riali 2000. Weyi Makairi. Hadungu mama Afau ha riali 20. Weyi Zahara. Mwanasha mkababa. Mazahara. Akadunga mama Afau ha riali 20. Weyi mama Rada Mfaume, akadunga mama Afau ha riali 20. Weyi mara mama Diswali, mama Kulutumi, akadunga mama Afau ha riali 20. Yoda ba hana kana hayo, simambe, yale, mémoire ilo pvanu itwesa. Wala saba Madame Zalfata, mdjini Moroni, ndo kana baraka. Adungu mama Afau ha riali 2000, 10 000. Weyi mama Amina, adungu mama Afau. Weyi mama Amina, adungu mama Afau ha riali 20. Weyi mama Alia, adunga burata ha riali 20. Weyi Arifina mwana hangu, Arifina Saidi Mvula. Adunga burata ha riali 20. Usali, ngai nuni keswafu. Weyi Mahajira, adunga burata ha riali 20. Wala simwambiani ukaya, mama Nazila Mfaume, apve ha 12000, tsi yamba pvanu, 12000, mama Nazila, embere sa inu. Embere ni ya Naomi, Naomi mwana ahe. Naomi Maulida, yapve hembere inu, atamani ye mwandzani wa hembere inu, na riali 10000. Wo nde mwana wa mama Nazila, mdrumshe wa Maulida Hamada. Weyi mama Julie, hakaudunga mama Afau ha riali 2000. Ma Julie hadungu mama Afau ha riali 20, hadunga burata ha riali 20. Weyi mama Watwani, hadungu mama Afau ha riali 20. Weyi mama Hanani, hakadunga mama Afau ha riali 2000. Weyi ma Saida, hadungu mama Afau ha riali 20. Weyi mama Afau wa Djau, hadunga burata ha riali 20. Ma Saida, yadunga burata. Udungu mama Afau na burata, si djau? Nde ndiyo nkana baraka. Weyi mwana Lau ya Muhammad ndo kana baraka. Hadungu mama Afau ha riali 20. Weyi masi atama da Adamu. Kula. Kula Basabena. Hakadunga mama Afau ha riali 2000. Weyi Matula, hadungu mama Afau ha riali 20. Weyi Baraka Mara, Mamedi Ali Shaiba. Hadungu mama Afau ha riali 20. Weyi Urango Musa. Hakadunga mama Afau ha riali 20. Weyi mama Elia Shurtia. Hakadunga mama Afau ha riali 2000. Weyi Marahaba Ramadhani, hadungu mama Afau ha riali 20. Weyi Fauza Thabiti, hadungu mama Afau ha riali 20. Weyi mama Inam, hadungu mama Afau ha riali 20. Weyi Fatuma Yusuf, hadungu mama Afau ha riali 20. Weyi Shatama da Thumani, hadungu mama Afau ha riali 20. Weyi Shatama da Thumani, hadungu burata ha riali 20. Weyi bibi harusi mla mwana baraka, Makamali Mfaume. Hadungu mama Afau ha riali 20, zilingana nawe. Woyi Mwanuru, Mwanuru, mwana wa Madam Homa, mwana wa Ulfata wa Abdusalami. Hadungu mama Afau ha riali 2000. Weyi Mawaladi Mfaume, hadungu mama Afau ha riali 2000. Woyi Mali, mdrumshe Abdu Sidi. Tsine mdrumshe Abdu Sidi. Mabinti, hadungu mama Afau ha riali 20. Woyi mama Natija, kula Muzdalifa. Hadungu mama Afau ha riali 20. Woyi mama Nasmin, woyi mama Nasmin, ani Hamida. Hadungu mama Afau ha riali 20. Na ndruma. Rabbi, ami djamudjibu mdru kana baraka. Hadungu Dhuria. Hadungu Aburata. Hari Alishiwi. Woyi mama Swalahudini Ikoni Djabali. Hakaudja zunguwe mwana hari Aliziwizirawe. Woyi Manasi, hadungu Aburata hari Alishiwi. Woyi Manasi hadungu mama Wafa hari Alishiwi. Woyi mama Sagafu hadungu mama Wafa hari Azizi. Woyi Zarata Ibrahima Djuma. Udungu mama Wafa hari Alishiwi. Woyi mwana Ali wa Ali Mandzi, ndo kana baraka. Udungu mama Wafa hari Alishiwi. Woyi Fatima Butwa, udungu Aburata hari Alishiwi. Woyi Mashuhuli wa maremu, ndo kana baraka. Mashuhuli wa Madame Beshe, mwana wa maremu. Woyi Mashuhuli wa Madame Beshezi, hakadunga mama Wafa hari Aliziwizini. Hadunga Aburata tsena, hari Alishiwi. Woyi Madame Hasana Butwa, mwana Dhuria. Hadungu mama Wafa hari Alishiwi. Woyi mama Muzuna Mfaume. Hadungu Aburata hari Alishiwi. Mama Muzuna hadungu mama Wafa tsena hari Alishiwi. Mama Adhima hadungu Aburata hari Alishiwi. Hadungu mama Wafa hari Alishiwi. Mama Antasi. Hadungu mama Wafa hari Alishiwi. Sabuza kozikiri. Ewa. Woyi mtata Muhamadi. Msomro ndo hitani. Woyi mama Muhamadi wa. Woyi mama Muhamadi. Subira. Subira Ibrahima Kongazi. Hakadunga mama Wafa, 50 euros. DJ Cadet. Oh, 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 oh. DJ Cadet. Oh, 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 oh. Jack Suisse au platine. DJ Jack Suisse au platine. DJ Jack Suisse au platine.